Brani, membru grupu arte marsiais ou grupu arte rituál, ba ho membru PNTL sira iha terrenu bainhira halo atuasaun ba situasaun ruma. F-FDTL prontu tun atu baku malu hasoru sira. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, segunda-feira, loron 10 fulan Juñu, tinan 2024, iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Falur Rate Laek informa, kestaun ne'e liga ho kazu krime ne'ebé akontese, tantu iha rai-laran no iha rai-liur. Liuliu hanesan foin lalais akontese, timoroan sira balun halo konfrontu iha Fátima, Portugal, no rezulta joven ida mate, enkuantu na'in-tolu seluk kanek grave. Tanba ne'e, nia parte husu ba lideransa grupu arte marsiais no arte rituál sira tenke hanorin ninia membru sira iha terrenu, tanba la kleur tan Timor-Leste simu vizita santu Papa mai rai-laran. Ne'e, komandu rua ne'e, ninia mensajen mak ida-ne'e dehan hakmatek. Arte marsiais ne'e buat ne'e para tiha. Atu ba halo desportu nian, la'ós atu ba halo violénsia nian. Orientasaun ne'ebé lei, oinsá ona halo tuir ida-ne'e para ita halo buat ne'ebé husu favór ba be lideransa sira be, saida, arte marsiais nian boot sira para orienta sira, hanorin sira, sira mós sarani kan sira sente. Sira sarani ne'e ka lae. Arte marsiais mós sarani ne'e ka lae. Entaun, sira hotu kontribui para ita hotu sai susesu ida-ne'e, mensajen ida-ne'e de'it, loroloron ita ko'alia beibeik ne'e arte marsiais ne'e Timor oan. Povu asuwa'in ninia oan. Raan asuwa'in ninia oan, ninia bei-oan sira. Ne'e mak ne'ebá sivilizadu. Arte marsiais ne'e mós la'ós eskola Butaur mak ne'ebá lae, matenek SMP mak ne'ebá, SMA ne'ebá. Hetan sivilizasaun ne'e hetan, ne'e naroman ne'e hatene ona, edukasaun ne'e hatene ona, ne'ebé kontribui ne'ebé di'ak, uluk, sivilizasaun antigu iha mundu, Igreja Katólika uluk ne'e. Uluk ne'e ne'ebé ita sai matenek, avó sira sai matenek, avó Lolo Bato sira, avó sira sai matenek, ne'ebé hodi luta ba ita-nia ukun-an, ita hodi lori ukun-an, ne'ebé imi hotu tenke kontinua ida-ne'e, haree ba, ne'e maka ami-nia mensajen ida, ami-nia kompromisu ne'e, ami hala'o buat ne'ebé governu haruka ami. Ne'e, governu ne'ebé eleitu demokratikamente haruka ne'e ami kumpre. Ne'ebé atu taka ka la taka, ne'e la'ós atu rede ami, ne'e governu, ne'e. Governu taka ka la taka. La taka entaun la taka. La taka entaun tenke halo fali medida edukasaun. Ami ne'e hanoin eduka. Toma konsiénsia, sira be arte marsiais sira, tenke halo ne'ebé sivilizadu ne'e para la taka. Taka ne'e tanba be halo la di'ak ne'e, oho fali malu, ba sona fali malu ne'e mak taka. Mas sira mak ne'e la oho malu treinu be, halo saida de'it nusá mak taka. Ne'e ka lae. Ne'ebé, lori halo mak hatudu para ema labele taka, buka halo la di'ak ne'e taka to, o krime ne'e taka to. Ne'e ka lae. Ne'e mak la'ós naran bula, bula ka naran taka de'it. Ami halo ne'e, halo di'ak, arte marsiál halo di'ak. Treinu de espiritualmente, materialmente, fizikamente, ne'e. Quer dizer que o treinu o sai hanesan mós polísia FDTL ne'e, sai ona profisionál ne'e, sai edukadu ona. Ne'ebé nia vokasionadu para defende bandeira, defende instituisaun, defende autoridade, buat sira hotu ne'e, soberania nasaun nian, seguransa ba populasaun, seguransa ba ema hotu, tasi lalihan ne'e, jura ba ida-ne'e, arte marsiál ne'e treinu para nia atu sai ema ne'ebé saúde di'ak, ema atu sai halo desportu, ne'e, sé mak kontra. Ne'e, agora treinu fali ba sunu fali uma, ou fali ema halo fali krime ne'e, ne'e mak ita bulak ne'e ka lae. Ida-ne'e mak ita dehan, taka, taka, ita halo aat ne'e, taka, ne'e ami kombate. Halo aat ida be ne'e, oho malu ne'e ami kombate. Sunu uma ne'e ami kombate. Sunu kareta ne'e ami kombate. Kria instabilidade iha rai ne'e, ne'e kalan halo ema la toba, kombate ne'e ami kombate. Ne'e ami sei fó apoiu mak tomak ba polísia halo saida ne'e ami fó apoiu tomak, ami fó apoiu tomak tun terrenu. Polísia la to'o, ami sei ba reforsa. Ne'e la ami reforsa. Polísia imi baku polísia, ne'e ami tama-tama. Para ita baku malu. Portantu, kazu ne'ebé akontese iha Portugal ne'e, entre membru grupu arte marsiais no membru grupu arte rituais balun. Reportajen Milana Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.